Vothatlangso Municipal Board along pherangke atum kahumridam. Vothatlangso Municipal Board achokomar atum office along apor pen chidode. Pherangke atum kahumridam ahut nangkethandun ateng ke bang 23 an achokomar do pusi nangpachinidun. Bonta pherangke atum pen kahumridam ahut ke achokomar atum bang throk bang pho aphan ansi thekdam longchot. Bangso office along EO Executive Officer Rita Rongpipi office along apor pen chevangve. Executive Officer alangli Rita Rongpipi office kachevangji aphan apor chipipe pen asonsi thekponlong. Alangli mena meeting along kedun nangver ajok alangli asai hem along mate office along kachevangji aphan apor chipipe asonsi nangman. Alangli Rita Rongpipi asai hem kevangvervedet ajok kaprek kaprek achokomar atum anta asai hem mate office along kachevangji aphan kavekrang asonsi theklong. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kedo Live. Asai hem along kopi arpusi keklembom? Neli laso asai hem along ke neli LDA arpusi klem. LDA arpusi klem. Tangte, labangso asai hem along kadokave chokomar bang mate staff bang ko-an do? 23 jon do. 23. Cleaner pen lo he. Hai. Including cleaner. Tangte kadokave atum ta asai chevangver lapuson ma mate kosonlo? Netum arlo pen birta kelong ateng ke penang atum abangke aning hang alengsi kedo kedam lasonsi arjulong lasi, laso aphuthak ko-ansi ahoklo? Laso aphuthak ke mane anuttin ta akamsi chevangver he. Neli bang pute neli hem ke ho jengkha an. Ma neli heloving, ma neli karnivang ta non pu apor ansi nanglelong long. Labang ke ahok lo he. Neli bang nangleder chet chet titi labang ke. Amar pini abang ke hala cleaner gari ta hingno iglap aja lo he. Gari hingno lap koya lo masi gari cheselam lo, amar ke cleaner atum bang ephong langthap nangchehang lo, masi la baido aphan neli charni ponlo, ma bhai ni langdam lo. Sap seder chet lo pini ta he. Sami duty karnivang nelitum na present lapen nanglitum mane attendance le nangcheck ik tame. Tangte, EO mate executive officer abangke ning hang pen vangpo, ning hang pen dampo. Laso aphuthak ko-an ahok nahoklo? Executive lake non ilitum a-department along ke, ene ke officer ke nelitum a-department pen ke mane appointment avela. Appointment ave lake bang council pensi nelitum deputation hisap nangpilo, de belek a-department pensi bang nangpi. Ke halatum ta bang amethang akam dore. Sami ilitum aphan isi apor asap sus tame bang nangchipidunbomlo. Labang ke. Mane aning, alangli aning hang ahutsi apor chipichot lapu asonsi mandetlo kadi. Kali. Tangte lapuson pulo tangte. Aning hang ahut pen ke kalilo he. Mane jitia mane kam dolo pulo tangte, ili information pinangpo je kam dolo pulo tangte bang baido bang bang. Information pipe pulote bang bang. Information pipe mane laso ta banglo he. Kevang ke baido kevanglo. Sami ho pu block along ta anuttin ta chiniklo, hadak ta kam do-iklo, nelitum ke ladak Rongkhang block, BDO baido si nelitum nangtang mati. Tangte, jongsi alangli palongni mate dual charge asonsi dolo. Tangte laso adim along ke alangli dual charge ajok keklem kedam akasiksak lapuson do ma ave tangte? Non ko bang ke lapuson bang non ko chechardun-ik ilang nelitum bang ke. Chardun. Nelitum aphan seta bang un-an apor nangchipipilo, non ko bang ke lason bang theklong-ik ilang. Nelitum staff hoi ke mesen lang. Lapen kam jam pusitame non staff atum anuttin sitame non si kam kethek rang tilo je la baido kevang pensi file kosonsi mane kangpu nangji ma, lapen register kosonsi maintain nang ma pusitame non si isi hini mane staff atum ani kachini long reng titilo. Nanglitum aphan ta chini-ikpo je ladak Baithalangso ke apor do-e lang, la baido vang pensi nelitum aphan nanghekai ponlo, nangthan ponlo, pachini ponlo lasi. Ta, la, mane, dak kedo staff atum an abang penang nelitum angkrak angkrak pen birta longlo. Mane higher authority aphan birta en-e pen aning hang pen vangpo, aning hang pen dampo. Laso aphuthak ko-an ahoklo? Birta enpo, en-epo pu abang ke, labang ke ave, laso ahormu ke. Do ason an sitame chethan rapetlo. Chepachini rapet staff hejan pulote chingki chethanthe lapen chepachinine pulo tangte lake staff ke chipupedetpo. Lake staff hejan pute lake compulsory la che-share nangpo, chethan nangpo lake. Okay. Lake chethan chimume pulo tangte lake staff ke chipupedetpo mati hem isi arleng pu labang chipupedetpo lake. Lasi kache-sharing ke lake staff angbong ke kaita do, lapen kachinghon kaita do, labang ke neli kaita asonsi chechar. Ta bainong aphuthak nangtum kosonlo, longponvoi ma mate longle pin lapusonlo? Bainong aphuthak abang ke longponvoi puta pon-e, longponvoive puta pon-e. Mane netum ke dhorma kelongle tar si dingpikpik lake anuttin ta nangchinilo, je netum town committee atum mane municipal board Laso department ke chonghong chepaningdingde pulo tangte longle, chonghong chepaningdingdun nangkok, ave kelong abang kelonglo, long ahut seta abang mesen pen nangpilo. Labang ke nelitum ta angsong asor aphan sitame chiningrilo, la-an sese mo ephrang abang ahut sitame regularize nangpalut longji aphansi chiningrilo. Dharma aputhak ke ne regular ave lapen regular avedet sitame ladak office along kathak langsam hensap sita nelitum aphan authority ahin pen thangta nangkehensap pon ave, labang ke ahoklo. Nelitum la dharma aphansi khali chepending lok chot. Laso angbong nelitum aru le keso ke-un-e do pusita nelitum chonghong nangkoklo lake. Dharma le nanglele pulote nelitum ke epok khalilo. Okay, nangtum kadokave dak staff abang ke bang 23 do pulo. Kachetong voi ke non ketheklong ateng pulo tangte achitim ta ave, laso aputhak ko-an ahoklo? Laso alam aputhak abang he. Pi khandan ephong question pi-ikdet thot he. Kadokave staff ke bang 23 do pusi thanlo. Tangte non kachetong, non ketheklong ateng pulo tangte ko-ansi do nangli kachini ateng? Non pini kachetong, nelitum pini theklong abang ke patsi do. Non ene ke nelitum la table kangni an atum abang ke do-ikvetlo he. Lapen kevang-ik-e abang ke labang chowkidar atum abang pini vangvepinlo. Chowkidar, peon labang vangve, lapen cleaner atum ke lake office along ke ingnelo. Hala field atum field lo he? Field lo he. Sitame la bad baki an abang ke khali la chowkidar pen peon atum an avelo kevangve pini ke. Table kangni atum an abang ke do-ikreplo. Neli men ke Mrs. Moon Tissopi, lapen neli arpu ke LDA, dak Baithalangso Municipal. Nangli rong abang ke? Neli rong ke